Okay, big boy. Woo. Come on. Yo yo, bon, c'est reparti pour cette nouvelle vidéo. Ce coup-ci c'est un petit pêle-mêle d'actions de pêche de la fin de 2025. J'avais pas mon ordinateur donc je pouvais pas monter tout ça, mais là voilà, je rattrape un peu le temps perdu. Il y a des vidéos de début de 2026 aussi, enfin bref, des beaux poissons coques, et un joli poisson surprise aussi, premier de l'espèce qu'on prend ici, magnifique. Quelques images en drone, etc. Ouais, je vous laisse profiter, c'est que du gros combat, que du gros poisson. Allez, you. Allez, c'est parti, Luigi est sur un fiche. Faut que je le rattrape. Oh, il y a un poisson là. Ça va? Je sais pas, il y a l'air d'y avoir un client. Magnifique, tracté. Et là, t'avances à 5 km/h là. Alors, on est sur un bon petit coq là, un gros coq on va dire même. On l'a vu, c'en est un c'est sûr. Est-ce qu'on va le sortir? On va prendre son temps tranquille. Ça devrait le faire. J'ai chopé ce là, j'étais allez là. Là normalement on fait, dans cette couleur d'eau qu'il y a aujourd'hui, là normalement on fait un poisson coq. Après au moins une touche quoi. Après souvent il nous faut plus qu'une touche pour faire un poisson. Ouais, si tu arrives à mettre la pointe près de la canne, comme ça t'as moins de risque de basculer, tu vois. Merci. Voilà. Là on est bien. Ah, il est beau. Il est énorme. Il est beau. Il est énorme. Il est énorme. Il est massif comme tout. Ouais, jusque là. On est 18. Putain, un 18 joli. Ah, il est beau, ouais. Il est monstrueux. C'est que tu arrives à passer la queue de ce côté-là. Ouais. Et que tu lui amènes la tête. Oh, le monstre. Ah ouais, je suis content. Franchement, je sais pas combien ça doit peser. Mais... Ah, là, il fait 20 kg facile. Ouais. Il est bien plus lourd que celui d'hier. Ah, le monstre. Ah ouais. Hop. Magnifique. Allez. Magnifique. T'arrives à... Ouais, parfait. Là, on voit la crête. Oh, le monstre. Il est incroyable ce poisson. Incroyable. Ok. Ok, on est bon. Ouais, là tu vas le mettre dans l'eau. Ouais. Essayer de le garder par la mâchoire. Fais voir. Je vais la tenir. Tu la prends? Ouais, je l'ai. Voilà, taille du poisson. Il est monstrueux. Ouais, il est ça beau. fait longtemps que j'en ai pas pris un. C'est aussi vrai. gros. Il est beau, franchement. Et là, tu vas le tenir par la gueule Ouais. et tu vas pédaler. Je le réoxygène. Ouais. Et on va le refaire partir. Wouhou! Allez. Merci Max. Derrière, avec plaisir, mec. Joli. Quel combat, quel poisson, mec. Il est épais comme tout. C'est un vieux coq. Ah ouais. It's gonna be hard to. There's like 6 of them or so. Crazy. I got a fish cut in half by a shark just a minute ago. Oh, okay. Well, It's gonna be a hard live bait fishing. What's going on here? look at that. Little black tip? Little black tip, yeah. So how am I going to get my lure back? Tell me now. I mean, I guess I have to try. Are you comfortable? I'll try. Give me a sec. Holy shit, this is cool. Look at that, man. Shark. Yeah, it's like they go after a while. They go. Nice. Yeah, then they're exhausted. Yeah, it's a little bronze shark. Ah, bronze. Yeah. Cool. Let's see if you manage to bring it to me. Yeah, easily. It's not that heavy. No. Wow, you actually just grab it like that? Okay. Yeah, and as long as you hold it by here and it's smashing, it's not grabbing the water or the kayak, it doesn't have much strength. No. It's just moving. But if it starts hitting against the kayak or against the water, Yeah. it's gonna be a pain. How hard do you hold it? Strong enough, but I mean, Like do enough you to squeeze hold hard the... or not? No, not really. That way he can't really get you. Yeah, as long as you keep him like in the air, he can thrash, but he's not
damaging anything. Rob is on a big fish. He says it's not a rooster. I think it is, but it might be a jack. There's no. That's a rooster. I think that's a rooster. Yo! Right now you're going 3 kilometers an hour, 3.5. Oh, I need a bull safer. I think I'm just gonna let him run, right? So he gets a bit tired. Yeah, they never really do. Oh my god, it's like. Nice. I was like, oh, let your bait open the reel, let more line for the bait. And as I see this, I see the rod start bending. I'm like, oh. Yeah, there we go. Oh. That sounds like a rooster. Take your time. Oh yeah. Oh yeah. There we go. It's going again. Fucking hell. This is worse than tuna fishing. Yeah, you're not fighting with the upper body right now. You're only careful. Shit. The angle. Yeah. Nice. Oh, now he's gonna go away from me. Okay, so Rob, the crazy pilot, getting getting mistreated by a rooster. My gentle lady. This is how I like it. Ah, perfect. At the end of the fight, you want to watch the angle of the rod. It's gonna get hectic. Yeah. We're not in a hurry. It's strong line. As long as we don't lose the tension, we should have him. Yeah, he's a big boy. He's like I'd say he's at least a meter long. Fuck me, that's big, eh? Yeah, it's a big one. Yes, man. Take your time. I'm gonna touch him. He's gonna take off again. Yeah. So get ready, because he's not like you think they're done, and then wow, it's a big one. Oh yeah. Oh, he's caught by the fin. Shit. Yeah, it's a big one. Can't go around the tail. That's a big fish. Yes! Oh! Yes! Holy shit, dude. Okay, you're gonna want to try to bring the head towards me. Oh, he doesn't want to be picked up. That's at least like 40 kilos. Yeah, it is 30, I'd say. Amazing. Holy shit. Crazy fish. Crazy fish. Okay, let's put him back in the water, hold his mouth, and drop his tail in the water. Yeah. Amazing. Holy fuck, that thing is big. Woohoo! What do you think? This sucks. Hard work, like, and what for? Yes, man. That paid off. I got it. Turn. That did paid off. Amazing. Oh shit, that thing is enormous. Holy shit. What is your PR? Meter 34. Oh, wow. Yeah. You were almost there. Yeah. And yeah, just paddle him forward. Get his mouth open and getting some water. Yes! Go. Yeah, when you feel like he can go, like push him head down. And we'll see if he comes back up. We'll do it again. No, sounds good. Okay. He's going. Yeah. Ah, this reel. I think that's a jack. Oh, it could be a snapper. Oh no, that's a rooster. The rooster? Yeah. Nice. Oh, Ah! nice. Yeah, for me. Woo! Beauty. I think it's all good. I'll just get fucked. Yeah, the first time is always a mess. They're like, no, not even in.
Your dreams, will you touch me? They're so cool to watch. Yeah. Such a pretty fish. This size, they're still perfect, you know? Their fins are still like intact. Yeah. They're a beautiful animal. Holy shit, yeah, look at those colors, eh? Yeah. Ah, fuck me. Good thing they have nothing to cut you on their tail. No, yeah. Come on, buddy. You're cooked now. Ah, I don't have any more strength or what? I have a cut exactly where I pressed. He's like, no, you grab me. He's done now. Nice. Look at it. Hup. Easy hook removal. Whoop, whoop. Yes. Look at that, eh? Uh-huh. Look at these things. They're amazing. Beauty. Thank you. Nice, man. Fucking good day. Cool. Yeah. Bon bah voilà, après avoir cartonné les gros coqs avec Rob et Luigi, on a eu la visite de Boris qui est venu pêcher quelques jours et après qui est repassé un peu plus tard pour rester 3 jours à la maison. Et donc voilà, on a commencé avec Boris par une pêche côtière en kayak, le premier jour qui était un petit peu compliqué, mais on a quand même réussi à faire du poisson. Bon, moi j'ai raté les premières vidéos, j'ai pris des slow-mo au lieu de faire des vidéos normales, donc voilà, c'est quelques petites images des poissons coqs qu'on a fait ce jour-là. Et derrière, à un moment donné, je sentais qu'on était sur un point chaud, je savais qu'on remontait le vent pour se remettre sur le bon secteur. Et on avait déjà pris quelques poissons coqs, et donc j'ai demandé à Lisa de sortir le drone, et elle est arrivée pile au bon moment. J'étais en train de combattre un poisson coq, et vraiment timing parfait. Et en fait, ce qui se passe, c'est que derrière moi, on était sur un doublé en fait. Enfin, voilà, les images parlent d'elles-mêmes. Boris était attelé lui aussi à un poisson coq, donc vraiment chouette. J'étais content pour lui parce qu'il est venu avec son matos, il est venu motivé avec tous ses leurres et tout, et il a cherché les poissons du bord, il a cherché les spots, s'est bien renseigné, et du coup ça a payé dès le premier jour, c'était chouette. Et puis derrière, voilà, on continue un petit peu, on finit la journée, et voilà, on voit sur les images l'avantage de la pêche en kayak comme ça à deux, c'est que on est toujours ensemble sur le même secteur, donc je peux venir l'aider, faire les photos, l'assister, machin. Puis c'est les moments qu'on partage du coup, même si on a chacun notre bateau, qu'on a chacun notre embarcation à gérer et notre pêche à faire, on s'assiste l'un et l'autre et on partage les moments, c'est assez chouette. Puis voilà, le deuxième jour, on a pêché comme des malades aussi. Et puis voilà, ça pêchait pas beaucoup et finalement on a fait une grosse touche et voilà, poisson de ouf. Bon, ça y est, avec Boris, on a galéré toute la matinée. Et là, on vient de faire un poisson monstrueux. Yes! Joli! Ok, alors on va le remettre à l'eau. Ouais, je sais, justement. Attention! Oh là là, ce poisson de dingue! Je sais pas. Ah, faites à deux mains, vas-y. Passe ta main. C'est toi, de Ah! Voilà. Là, on va être bien. Regarde avec moi. Yes! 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 On lève tes lunettes. Ah, le monstre! Waouh! Yes! Le monstre! Incroyable. Ah là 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 là! Incroyable. Alors. La pince ici. Hop. Ah, c'est cool. Voilà. Yes! Yes, il est reparti en plus. C'est ça qui est bien. Yes! Wouh! Ouais. Allez, petit puisse. Yes! Ah, ça, Maurice, incroyable ce poisson! C'était accroché et d'un coup ça s'est décroché du fond. Et là j'ai commencé à sentir un coup de tête, deux coups de tête. Yes!
Bon bah voilà, c'est tout pour aujourd'hui, j'espère que ça vous a plu. On fait les gros poissons devant la maison, on se régale. Vraiment là, que ce soit le mérou, Goliath ou les poissons coques, ils sont pris à moins de 2 km à vol d'oiseau de là où je suis là tout de suite, de là où la maison est juste là. On pêche vraiment devant la maison et un petit peu sur le côté, une pointe rocheuse là, donc c'est assez pratique. On tire les kayaks dans l'eau le matin et puis on rentre, on est devant la maison. Pas besoin de prendre la voiture ou quoi que ce soit. Et puis voilà, clairement, moi ça fait 2 ans que je suis là et novembre, décembre. Alors la saison des pluies produit un peu plus de poissons coques que la saison sèche et novembre, décembre encore plus, ou en tout cas de manière plus régulière. On a fait 4 poissons en 5 sorties, 4 gros poissons en 5 sorties sur 10 jours d'intervalle, donc c'était assez chouette. Et il y en a encore, on en prend encore là, des poissons coques, mais les vrais gros en belle densité, c'est un peu plus en fin de saison des pluies, novembre, décembre. Alors novembre c'est risqué, ça peut être un gros mois de pluie, donc il peut y avoir une sale semaine sans trop de soleil. Mais bon, tant qu'il n'y a pas d'orage, on sort sous la pluie, de toute manière, on n'a jamais froid ici, donc c'est une pluie tropicale. Et puis après décembre, c'est le mois parfait, donc n'hésitez pas si vous voulez vous chauffer pour l'année prochaine pour décembre. C'est vraiment le mois des gros poissons coques, transition vers la saison sèche, moins de pluie, toujours une nature verdoyante, on a encore l'eau courante à la maison. Donc voilà, j'espère que ça vous a plu. Et puis on va enchaîner, j'ai encore d'autres contenus à partager aussi. Il y a une petite famille qui est venue nous voir début janvier là. Timothée est avec ses parents. Et puis on a cartonné, donc j'en dis pas plus. Prochaine vidéo. Petite semaine de pêche en famille. Je peux vous laisser sur des petites images de pêche en France. Je suis rentré en France pour Noël et puis j'ai eu une matinée pour pêcher et clairement j'étais pas prêt. Gros Mistral à Avignon, il faisait super froid et bon, j'ai eu un coup de bol, je suis arrivé et j'ai marché 20 mètres le long du canal et je suis tombé sur une grosse carpe. Et bon, disons que j'ai la chance d'avoir pu pêcher ce canal toute mon enfance et je les connais par cœur, ces carpes. Et j'ai réussi à la décider dès le premier coup. J'ai un petit bout de pain sur un hameçon, fil en 22 centièmes. Et j'ai lancé 2 petits bouts de pain sur sa trajectoire pour qu'elle ralentisse, qu'elle réfléchisse, qu'elle commence à manger. Elle n'a pas mangé les 2 premiers, elle est arrivée sur le 3e, elle a avalé le 3e avec mon hameçon. Et voilà, combat, photo, relâché et retour à la maison. Il faisait trop froid pour moi. J'ai évité la bredouille, j'ai fait un beau poisson et you, on va se mettre au chaud. Allez, je vous laisse profiter de tout ça. À plus. You. Allez, la grosse mémère. Ah. Allez, ça caille de ouf, 5 minutes de pêche. Ah. Incroyable. Ah, elle est costaud. Ce qui est marrant, c'est que ça fait 2 ans que j'ai pas pêché ici et je l'ai prise il y a 2 ans et elle est toujours là, quoi. Ouais, c'est des vieux poissons avec des cicatrices. Ah, incroyable. Bon, c'est pas fait encore, elle peut encore casser le fil, mais ça devrait le faire. Non, mais on les relâche tous ici, ouais.